niwumve ndaguha inkuru mwana ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana uyiha abandi mwana. Barundi kazi, mwebwe mwese mwumva ururimi rw'ikirundi, mwebwe mwese bakunzi b'ikirundi c'abarundi, ndabahaye mwiriwe. Jewe nta fatiro tarajya tuba idome kandi matara, jewe Patirisi muco uticuza ucundisha igicugu c'umwijima, ndi niteka ryo kubasaba ngo muze twizerane twizanya ikirundi c'abarundi. Ikirundi c'abarundi ni c'ukwezi kwa Myāndagaro. Ukwezi kwa Myāndagaro rero ni ukwezi k'umunani. Naho tugeze mu kwezi kw'icumi ariko ukwezi kwa gitugutu, uno musi ndabereka novuga ngo ibijajuro byo mu kwezi k'umunani. Uno musi sinsigura ivy'amezi kubera ngomba kubanza kuvuga ingene TikTok yatanguye, ingene yatanguye ibiganiro byo kuri TikTok. Nama ndabivuga ariko nubu reka ndabisubiremo. Neza na neza jewe kubera nanditse ubujajuro bwinshi cyane, kubera mvise ubujajuro bushika hafi 2,000, nkagira n'imyibutsi ishika 4,000, nkagira n'ibisokozo bishika 500, je navuze nti reka ntangure kubibwira abarundi. Niko guca rero mbwira abantu bafise amaradiyo, abantu bafise imbonesha kuri Bujumbura, abantu bafise imenyesha makuru, nkababwira nti jewe hariho ubuhinga mfise, hari ibintu mfise kumbure byoshobora gufasha abarundi. Baca bambwira bati we ntafatiro Patrice rero ubwiza kuduha amafaranga kugira ngo ivyo bintu by'iwawe, kugira ngo ivyo bijajuro biboneke bishobore kumvishwa abarundi. Je ntangura kuraba ivyo bintu navyanditse ata amafaranga ndabironderako. Ivyo bintu bikantwara umwanya jewe kandi atari amafaranga ndabironderako. Mugabo bobo ngo ndabaha amafaranga kugira ngo babimenye, kugira ngo abarundi babimenye. Nijewe rero ivyo bintu ntavyo nzokora, ncambwiriza rero kuca numvikana, nca ndaba ingene noca ndondera ko nobishira kuri TikTok. Nuko TikTok yatanguye. TikTok yiwanje rero jewe ku munsi ndashiraho akajajuro. Akajajuro naho urumva nakantu gutwenza. None uku kwezi kwa Myāndagaro naho tugeze mu kwezi kw'icumi, nukuvuga hari ikintu cyanciriyemo. Ikintu cyanciriyemo ni giki? Ikintu cyanciriyemo nuko jewe itariki 25, 27, 29 na 31 ukwezi kwa Mukakaro, jewe natunganije ibiganiro 4. Ivyo biganiro bikaba ari ivyo kwiyamiriza ntungwa nayo Bernard aba mu Bubirigi yihagiye umuntu yanyivye ivyiyumviro. Ivyo rero byace bituma ncanika ukwezi kose, amezi 2 yose ndiko ndakora ivyo bintu. Hanyuma ariko nariko ndabikora rero nca nsanga singishoboye kuca nkora ivyo nabwiza gukora. Nico gituma no kuri YouTube rero nahagaritse, kubera ngomba gusohora ibiganiro, kubera ngomba gusohora iki, ngomba gusohora ibitabo, kandi ivyo bitabo bizosohoka mu kwezi kw'icumi. Aho rero ko biruko urumva hari indege iciye hejuru mbere ya ndege, urabona hari indege iciye hejuru ngaha ni Ottawa, hirya igiye kugwa ku kibuga c'indege ci Ottawa. Aha rero ndabandanije kandi nkorangira turi twa TikTok twerekeye indege, ariko ubu kubera riciye ngaho hejuru nagoma ndayibereka. Kandi noneho hinge mubanze muce muraba aga TikTok nagize kajanye n'indege. Mushaka mutenge canke murekeje ndiko ndajajura. Kunda Burundi, kunda bene bwo umviriza, kanyamahanga yaraduteranya umviriza. Wa Murundi uri kuraraba iyo ndege iri kiragenda, ngomba ndakubaze. Imbere yo kukubaza, ejo nari nagiye Montreal, hanyuma nca ahantu haca indege nyinshi, haraciye nk'izishika 10, mugabo ahuza kubona zibiri zonyene. Ngomba ndakubaze rero wewe, hariho umuntu w'Igitega yakoze indege iraguruka kanya gatoyi, hanyuma ikiragwa ikiramenagurika. Hanyuma ugasanga wewe uramuzi, yitwa nde? Wowe waragize uburonzi ngo umenye abantu bagoruye indege hama zigahona. Shaka utwenge canke ureke, urakunda ivy'iwanyu umviriza.
aho rero karahuka TikTok rero nariko ndavuga nako nyene kajanye n'ibintu vy'indege nta bintu ntavuga mvuga ibintu vyinshi nkavuga inamujanda ari mu ndege nkavuga Samanda ari mu ndege nkavuga ibintu vyinshi cyane nk'ubu nk'ivyo nateguye kuvuga ivyo bintu vy'indege ntivyari birimwo kubera ikirundi nico nzi ikirundi nico nonse ikirundi nico ngira ku Burundi ikirundi ni ikintu kimfasha nshobore guteza imbere ururimi rw'ikirundi nshobore guteza imbere abarundi nshobore guteza imbere abantu b'abarundi baba muri Canada n'abantu b'abarundi baba ku isi yose aho rero aho nariko ndavuga ivya TikTok ingene yatanguye kanoneho jewe hari ivyo nshira kuri YouTube hari ivyo nshira kuri TikTok hari ivyo nshira kuri Instagram hari ivyo nshira kuri Facebook biri henji ikizira kikazirizwa nuko ibyo jewe nkora abantu baheza bakaca bavyihagira kugira ngo sinzi abarambire rero reka ndabahe TikTok z'ukwezi kwa Myāndagaro aho none izo TikTok z'ukwezi kwa Myāndagaro ziraba iki ziraba igikoko ciyitwa ingona ubu rero ngo tubanze turabe izo TikTok ngo tubanze turabe ibyo bijajuro ngo tubanze turabe izo nkuru ngufi zijanye n'ingona hama ndabasigurira hanyuma mwebwe rero nimumvirize neza murakaramba murakagwira muragahora ku ngoma mushaka muzenge canke mureke je ndiko ndajajura neza na neza harabaye abazungu baraza baca bafata ubwato bwabo baca butwara muri Tanganyika hama baca buruhagarika baca mbere batangura kugicarako nkuko ubona baje abazungu biyagiryamyemwo neza na neza rero hanyuma ingona iraza ikabaraba baryamye hejuru ikagerageza kubaharahara ngo ije kubarya biranka hanyuma ikagerageza ikacinyerera ibaravye ikivuga iti ako niko bitaraga hanambwa nka wofata inyama ukayishira ahantu imbwa idashika mushaka mutwenga canke mureke nariko ndajajura mushaka mutwenga canke mureke je ndiko ndajajura ingona zose z'isi yose zaraduze maze zihurira mu kiyaga Mediterane izo mu Burundi zose zari zaduze hanyuma zaduganye icuzi Nil hama zashitseyo rero zitangura kuyaga ingona y'Iburaya ibaza ingona yo mu Burundi iti mbega mwebwe ko twebwe Iburaya abantu badusonera hama bakadushira n'ahantu baza abantu baza kuturaba ati mwebwe mu Burundi none ntitwumvise yuko ingona zaho abantu bazibonye baca bazica bakaca bazirya ingona y'u Burundi ti bamubeshera hiyo hanyuma umwibutso uvuga ngo ingona iva mu ruzi karigaturume bakaba bawuzi gute bakaba bawuciye gute batatubonye turiko twarigaturume mushaka muzenge canke mureke nariko ndajajura mushaka muzenge canke mureke je ndiko ndajajura ubu n'ubwato heraba bugomba buhure burahuye heraba bumwe buragiye ubundi buragiye ingona rero muri Tanganyika ibonye abazungu bari mu bwato nk'ubwo yacibaherekeza iguma baherekeza ariko ari ubwato bw'abarundi iyo ngona ikaca yigira hanyuma abazungu barayihweza bati none kubera iki wewe uguma uherekeza twebwe mugabo abarundi utabaherekeza irabihweza ati abarundi ko ndabazi abarundi ko nzi yo babaroye mwe haraho gihe mwamugiye kurondera ubutari none bwiza kuraba ivyo mugiye kurondera mushaka mutenge canke mureke nariko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura ubu bwato burahagaze iraba burabe neza burahagaze ntibiriko buragendagenda abazungu rero bavuye Iburaya baje baca bafata ubwato bwabo baca butara mu Tanganyika baca barihagarikira baca barinumira hama rero ingona rero y'u Burundi kiragenda iguma yoga ibuzunguruka hanyuma nabo barayibaza bati none wewe kuguma uzunguruka namaki ikibabwira iti ndumurundi ngaserukira nabandi mama ataje naserukiye abarundi bose kugira ngo ndabe neza neze byo muri ko murakora ko mutari ko muragomba ubutari mutwara canke atari abantu mugomba kujana Iburaya mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura umve imvura irikiragwa ibi wumva ni amama ari ku mutaka ingona rero mu ruzi yabonye imvura iguye ikirava mu ruzi ikigenda ku musenyi hamishira nyagirwa abantu bayibonye bati none we wangona nibiki wewe uza kuva mu ruzi ukaja kunyagirirwa hanze iti nagomba numvize kwaya mama
ameze nka ya macumu abantu birirwa barantera mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Umugabo yagiye kuryama kwitanganika hanyuma ingona ikiraza ikiramufungura imuriye ikivuga iti burya rende babarire hariho abantu jewe ndira ubusa n'abanyizanira mushaka mutwenge canke mureke. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Imvura irikiragwa ubu nawo numuvo urabe neza ubu numuvo urabona ko n'amazi acaherera ngaha neza na neza. Rero ingona ikiva mu ruzi ivuye mu ruzi ikigenda ahantu haca umuvo ikirawugomera hama barayibaza bati bewe wangona wewe namaki ko none waje kugomera uwo muvo iki nagomba numvirize kumukuba arico kimwe n'umuvo. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ibujumbura hajya mwitanganika ubwato burimwe abantu 12 bwaratwara hanyuma ingona ikiraza ikitora umugabo umwe imutora ku mutwe iramwogana imushikana ku nkengera hama kubera yari yasomye nturi ikazira mugwako amazi yose arayadaho hanyuma iyo ngona barayibaza bati none we wangona harimwe abantu 12 uwo muntu kubera kari wazanye ikibabwira iti ndukubera ari wari umurundi nanje ndumurundi mushaka mutwenge canke mureke ariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Umugabo yahiga ingona akaguma zihiga akazifata akaziyica hanyuma rero ingona y'u Burundi yitwa Gustave ikiramurya imuriye ariko araboroga ngo yo yangona iti nubwambe none umenya ingaruka z'akazi. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Umugabo yahiga ingona hanyuma zihize rero zikanka ko zifata hanyuma cafata impene acagenda ayizirikira ku ruzi Rusizi hanyuma ingona iramureka iranka kurya iyo mpene aje kuraba ko iyo mpene yayiriye iyo ngona ikigiye umuntu hanyuma hari karaboroga ngo yo yangona iti urucira mukaso rugatwara nyoko. Mushaka mutwenge canke mureke ndari ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Urabona uru n'urukwi ndabira iki ni giti caguye raba n'ingene kireha hajya riri makamba kuri maragarazi hariho umugabo yagiye kurondera inkwi hanyuma abona igikwi nkiki yabona ni kininiya hanyuma rero buno nyene rero acabona urundi rukwi rugufiya abarigo atangura gusekeza aca arafata ishoka ngo satu hama buno nyene azabona urwo rukwi ruravumbutse rugiye mu ruzi ntiyamenya ko ari ingona hama nawe rero iyo ngona yaramuhitanye acagwa mu ruzi ingona ikiza kumubaza ati kweko wari wanyiciye uri hejuru ubu naho kabashize mu gihugu ci wanje ubona ari ndasumba ugundi. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ingona barayiteze hama bayiteze rero baca bayica ukuguru bayiciye ukuguru rero nyangona ikiragenda ikifasta icyatsi nkiki hanyuma ikiracahurura hanyuma rero ikiragihekenya hama abantu bariko barayibona ndikirahekenya ico cyatsi bati none wivyugira nibiki iti none nimwebwe muzi kwivuza imiti mwenyene. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ingona yo ku Rusizi rero irikirota akazuba yararaba mu buseruko ikaraba no hejuru ikaraba nuko izuba rirenze ikaguma igenda ikurikira yizuba riri abantu barayiraba bati none we wangona ari kubera ikumeze uko irabishura iti none bihoke vyovyo ko bikurikira izuba ntihagire ico mu mibaza. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ahi nyuma yanje ahubona hariyo uruzi nukuvuga hari amazi hanyuma hanaho urabona ko aragashamba. Ingona rero yaba muri urwo ruzi habibaye muri urwo ruzi rero igaheza ikaza hano kwibarabara nkiri barabara ubona yitaje ngaha rero yaraheza nayo ikakigenda hariya ku gasozi hajya hejuru ikaca yinumirayo ikagumira aba bantu baza
abantu barayibaza bati none twebwe ga wangona ni kubera iki duca ngaha ugatangura kutumerera nabi ikibabwira iti none mwebwe abantu baca kwirembi wanyu ntimugiza kumenya baribo mushaka mutenge canke mureke nariko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura aho urabona ndi akanagashamba mugabo kandi ngaho hakurya urabona yuko aho ramashugwe urabona ko hariho umuhora ubwo n'uruzi ruhaca hanyuma urabona nako kandi gasozi rero harabaye ingona rero iyo ngona yaba muri urwo ruzi hanyuma ibaye mu ruzi ikanka no kuja ngaha mu gashamba hanyuma ikashija ngaha kwibarabara iryo barabara ndiko ndavuga niri hanyuma rero iyo ngona barayibaza bati none we wangona ni kubera iki utaguma mwishamba bazo utaguma no muri urwo ruzi ukaza aho abantu baca mwibarabara yabihwezi iti umukuru w'igihugu yavuze yuko ari ukuja ku mabarabara ari ukuja ahantu hari amatara ari ukuja kwiterambere jeho kuki mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura ingona yava mu ruzi ivuye mu ruzi ikaca rero ija ku mashugwe ikarya amashugwe yose ikazirayarya ikarya n'ayandi ikarya amashugwe nkayayandi nakwereka co kimwe n'aya yose ikayarya haba abantu barayibaza bati none we wangona ni kubera iki wewe uzura turira amashugwe tubwiza kugurisha iti mwagaye amashugwe muyatera ku ruzi jewe ngaba mwe mukaca mwirongera amafaranga naje no hakura iki mushaka mutenge canke mureke je nariko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura umuntu yaragiye imanamba hanyuma agiye imanamba buramwirira acashika rero mwishamba raba nkiri shamba ahantu turi urabona ahantu turi mwishamba hanyuma rero acaraza acaryama ku giti hanyuma rero acashira ku mutwe ku giti nkiki hanyuma rero arinumira haba bukeye mu gitondo asanga bwa bundi yari yiseguje ingona hanyuma arayibaza ati mbe wangona none ni kubera iki we utandiye kandi nakwiseguje ingona iramwihweza iti mbere jewe wibaza ko mbaye umuntu jewe ndi inyama ntazikeneye mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura abahinga baragiye kuri musée vivant Ibijâjūro bashize yajyantu hari ingona hama umuhinga mukuru muzungu atangura gusigura ibintu avuga yuko abantu ari abantu bakomeye gose ari abantu bakora ibintu byiza gose hanyuma ingona imwiramwiyumviriza ati wewe ntaco mumaze abantu ntaco mumaze mwega mutari kwisi nahandi hantu muba mugabo twe turaba kwisi tuya tukaba no mu mazi mushaka mutenge canke mureke je nariko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura ibi ni biharage by'ibirembegwa nibi byose ni birembegwa urabona byaraduze urabona ko binansumba no kunsumba Ibijâjūro rero mu Kabezi aho bahora batera ipampa bahateye ibiharage bica biraduga bimera gutya hanyuma rero ingona ikibijamwo itangura kubirya hama baraza kuyiraba ati bewe wangona ibyo ukora nibiki ati je bipampa namaze kubyumviriza ubu naho ngomba kumviriza ngene ivyo biharage byanyu bimeze mushaka mutenge canke mureke reko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura ibi ni biharage by'ibirembegwa hanyuma rero abantu bateye ibiharage by'ibirembegwa ku kiyaga Tanganyika hanyuma bica birakura bigira igiti hanyuma ingona nayo ibici bija muri tangura kubijya irayihunja bihunja bati mbewe wangona ivyo kuragira nibiki iyo ngona iti honyene ni Imana yateguye ko ahantu hari Tanganyika hama hari umusenyi ivyo bintu muje gutera ngaha ku musenyi navyo nibiki mushaka mutenge canke mureke nariko ndajajura mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura mu Burundi muri Tanganyika ubwato bwaratwara butwawe hanyuma abantu barabura ingene bagira hanyuma muri abo bantu bariko baroga bagomba kuja ku nkengera ingona ijyamwe umuntu umwe mudame nukuvuga umuzungukazi hanyuma abantu bariko baravuga bati muga yeme niyo ngona none nkubu yamuriye kubera iki ikibereka ko yaravize isakoshi yakozwe mu ngona ati ntimona ko umuntu ari umwicaye turondera mushaka mutenge canke mureke je nariko ndajajura aho rero muraheje kumviriza ibijajuro bijanye n'ingona
none ivyo bijajuro bijanye n'ingona vyanje nko gute? Mu mutwe wa Ntafatiro Patrice ibijajuro vy'ingona vyaje gute? Murazi ko mu gihugu cy'u Burundi nta bijajuro vy'ingona bisanzwe biriho. Usanga bavuga ngo ibijajuro vya Samandari, ibijajuro vya Inamujandi, navyo nivyo nazanye. Ibijajuro vya Inarunyonga, ibijajuro vy'umusazi, ibijajuro vy'iki mugabo ingona ntizari zirimwo. Jewe rero nadukanye ibijajuro vy'ingona kubera iki? Kubera inkuru zibiri jewe namenye. Jewe kujya kuntu nkunda kuja kuri gihuri réseaux sociaux, nahavuye menya yuko mu gihugu kimwe cyo muri Amerika y'Epfo hariho ingona yagiye gusaba ubufasha umuntu. Iyo ngona yari yariye ikintu cy'igipapuro, yari yariye agafuko k'ishanda. Hama ku gafuko k'ishanda kaza kuyiniga. Kagiye kuyiniga rero ikiragenda aho umuntu ari kararoba, ikamwereka yuko igomba ko umuntu ayifasha. Hanyuma uwo mugabo aratwara ukuboko mu kanwa kiyo ngona, arakurayo ico gipapuro, arakurayo iryo shanda, hanyuma iyo ngona irakira. Ikize rero bahavuye babagenzi n'imyaka 200 yaraheze, bahava bagenzi niyo ngona. Jewe rero ivyo bintu byarandyoheye, nca mbona ntibwa bundi rero hari ibikoko bizi kuvuga ngo urakoze. Ico ni cambere. Ica kabiri naho hari igihugu umengo cyo muri Afrika, abo mbwira baravyumva, hari igihugu cyo muri Afrika umengo abantu abasoda baragwanye. Hama rero abasoda bagwanye bakaba abasirikare b'igihugu, hama n'abasirikare bari bagumutse. Hama abasirikare b'igihugu rero barazigiriza abo bantu bari bagumutse bagomba gukura ubutegetsi. Hanyuma basanga ahantu babwiza kuja mu ruzi, kuko nta kindi kintu cyari gisigaye. Baca barondera amarenga areha kumbure n'inkoni yanje. Ico baciye bakora n'igiki, baca bagenda guhemera muri ayo marenga bari mu mazi. Ingona zarabaciyeko kandi hari abantu bakomeretse. Ingona rero yumvise amaraso buno nyene ikirya. Mugabo izo ngona zo nyene zarabonye ko abo bantu bari mu ruzi bazigirijwe, nta numwe zariye. Byarabuze, baricwa n'ingwara, bagiye ahandi, mugabo bari muri ugo ruzi nta ngona nimwe yariye uwo muntu, nta ngona nimwe yariye abantu bari bahungiye muri ugo ruzi. Mu yandi majambo, ibikoko vyo nyene birabona ko umuntu ari karahunga bikanka kumurya. None rero ingona ni izina novuga ngo ry'urusangi ricagagurwa. Ni integuza kurya biri, ne kubera tuvuga ngo ingona nini canke ingona ntoya. Ne ni inyitangizo y'amazina y'umugwi w'icenda w'abantu, kuko turashobora kuvuga ngo indarangavye ari umuntu tuvuga, canke intagoheka tuvuga umuntu, mugabo intagoheka bisanzwe n'imbwa murabizi. Hanyuma hakaba ni gone. Muri ico gihe iciba kugona, ni gona ni itsitso. Ingona rero ni igikoko cibigaragara kiba mu mazi. Nuko ariko no bivuga. Umuntu akaja avuga ngo akagona, ibigona, ikigona, urugona, utugona, ubugona, bugona, rugona, n'ibindi vyinshi. Aho rero nkagira ntikumbure uragiye wize ikintu na gitoyi kijanye n'izo ngona. Ingona nsubiyemwo, nagize ubujajuro bwo kungona kubera izo nkuru zibiri namenye. Inkuru ya mbere, umuntu wo muri Amerika y'Epfo, ingona agiye gusaba kugira ngo ayifashe kubera yagomba ihwere. Ikindi cya kabiri, abantu barazigirijwe ariko bararasana n'abasirikare b'igihugu bari bagumutse abo bantu, hanyuma bashahungira mu mazi, ingona ziranka kubarya. Rero jewe izo nkuru zibiri zica zituma ngira ibijajuro vyo kungona. Iyo re mubonye ibintu vya TikTok ngira, iyo mubonye ndiko nagira ibintu burya haba harimo ubwenge, niko bari guta umwanya, niko bari kugira ngo gusa ngo mbe ngo ndanezera abantu. Oya, hajya haba harimo ubwenge, hariho n'ibindi bintu nzobabwira bijanye n'izo ngona, ntago byo kuvuga uno munsi, nzovuga uwundi munsi. Aho rero wewe wariko urakurikirana kino kiganiro, urakaramba, urakagwira, uragahora ku ngoma. Tanga ntibiguturikisha, urakagira ibanga nibango bangiramwe imbuto, urakagira yuja n'iyuva, urakagira ivyo utanga n'ivyo usigarana.
ariko ikibisumba vyose ngomba ndakwezagire nka mawe ampezagira yambwira ati mwananje ntafatiro, urakaba ntafatiro nyene, urakarengana abanzi barengutse, urakarenguka abanzi barenganye, ariko bishitse mukarengukira icarimwe bobo bazorengukira kurenga, ukamuzi ko kurenguka ari ukuja ari umwami. Iyumvire rero wewe nk'ubu ugiye kuraba nyene inganje General Major Valence Ndayishimiye, mukaca murengukana n'abantu bagiye kurega, n'abantu bagomba kuhwera, n'abantu bagomba yuko umererwa nabi, hama abantu bari bagambirije, abantu bafise umugambi wo kumererwa nabi bakaba aribo baca barengwa. Kurengwa nako nukuravuta, kurengwa nukurogotwa, kurengwa nuguhanwa. Urakaramba, urakagwira, uragahora ku ngoma.